Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ December ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20. Yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh k'oꞈ-e ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ shehˆ hkawˇ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ heˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ ve awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw gaˬ-e leh k'oˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yawˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ lawn aꞈ te leh nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, nyi ma hk'aw gaˬ ve hk'e le te leh k'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon k'a ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a htaˇ, k'a muiˬ liꞈ hk'aw ve laˇ, hkawˉ yehˬ k'oˆ awˬ hk'aw ve laˇ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a laˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ-oˬ ve, mehˆ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve. Chi ve chi awˬ faˉ maˇ g'a. Chi pa taw faˉ maˇ g'a ve shehˆ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve, meuꞈ a laˇ k'o kaꞈ le, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ faˉ maˇ g'a. Zuhꞈ muiˉ geuꞈ a laˇ k'o kaꞈ, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ faˉ maˇ g'a. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ cawˇ a laˇ htaˇ kaꞈ dawˇ cawˇ laˇ k'o, faˉ maˇ g'a. Nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ faˉ maˇ g'a leh, mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpeuꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ teˇ moˍ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ. Tawˇ maˇ yaw puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ e leh tiˍ hteˆ ve te leh liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a leh ngaˇ ngaˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ, yawˇ ve chaw k'aˍ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'a chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e yawˇ tiˍ hteˆ a leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ e ve pa taw chiˇ mvuh taˉ ve k'a muiˬ hkawˇ shehˆ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 46 te leh 47 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Maˍriˆ ve k'a muiˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˍriˆ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a k'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Maˍriˆ lehˬ Eˇliˇsaˍbehˆ geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ yaˇ hu la-oˬ ve, yaˇ ehˉ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve chi a shu le? Bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve Zaˍhkaˍriˆ ve awˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ. Eˇliˇsaˍbehˆ yaˇ hu la ve aˬ htoꞈ ma pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw Maˍriˆ chi ha lehˬ ve le? Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve chaw, chaw meh ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw meh ma hpehꞈ ve yoˬ. Chaw meh ma teˇ g'aˇ ve nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ chehˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Eˇliˇsaˍbehˆ htaꞈ yaˇ paw tuˬ ve awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ peuˬ. Shu k'oˆ pehˆ yaw pehˆ tuˬ ve, shu taˍ pehˆ ve, nyi ma i ve, dawˇ i gaˇ i ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw Maˍriˆ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw leh chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Eˇliˇsaˍbehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la piˇ peuˬ. K'o, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ k'o, uiˍ g'a mvuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Maˍriˆ yawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha te puiˉ ve, G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ Maˍriˆ k'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Saˍraˆ htaꞈ kaꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve hk'e le, chaw meh ma tehꞈ k'oˆ ve Haˍnaˆ htaꞈ kaꞈ yaˇ cawˬ la tuˬ te piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Maˍriˆ chiˇ mvuh ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ ve taˍ nehˬ ve, chaw meh ma k'oˆ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpawˇ lo shawˍ tiˉ k'o, te maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ k'o te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ pon, Maˍriˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chiˇ mvuh hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. K'o k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh peuˬ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2:14 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'a le k'o, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaꞈ ca te tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ hto piˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la peuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'a leh k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ k'oˆ ve chi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˇziˆ bon yehˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Awˇziˆ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍyaˆ bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh, mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ leh chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw taˍ ve, g'a shiˍ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve hk'e le. K'awꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh lo g'a mawˬ taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ gawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ cawˬ la peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ, yawˇ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha htaꞈ to piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ leh, nyi ma hk'aw ha lehˬ ve chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ g'a bvuhˬ la piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ, Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve venˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ a ve yoˬ le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ, nawˬ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ paw la peuˬ. Awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ ve yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hawˆ htiˆ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw paw la ve maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ htaꞈ paw la peuˬ leh pehˉ keu hawˆ htiˆ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ a ve, nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ k'oˆ a laˇ ve hk'a caˆ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ leh k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh k'oꞈ-e ve. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hkawˇ le. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ taˉ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ chaw, ngaˬ hui awˬ to pui jawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to pui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to pui mawˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ chi ve a, ngaˬ hui awˬ to pui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to pui jawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to pui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ kaꞈ G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te k'oˆ piˇ tuˬ le ce. Chiˇ mvuh liꞈ 116 awˬ tawehˇ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi chiˇ mvuh hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon g'a ve chaw teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a chiˇ mvuh hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw, aˬ htoꞈ ma hkawˇ hpehꞈ ve le k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha gu na-e laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, k'oˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo le G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ ve yehˬ chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, oˇ paˉ ve teˇ yehˬ chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ kan caˇ tuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ la daꞈ la ve, chi hk'e le ve awˬ bon, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, ha pa chi teˇ maˬ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ leh, ha lehˬ ha k'a hto ji-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ-a veuˬ, k'awꞈ hto ji-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ pon g'a gu hehˉ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Maˍriˆ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. Kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ taˍ ve yoˬ. Chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Hk'a lehˬ gu taˍ ve hk'e hk'a lehˬ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ kaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ htawˇ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ piˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh gu na-e laˇ ve pa taw, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ ve awˬ bon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma maˇ cawˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ shehˇ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ peuˬ, meuˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'a meuˇ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la tawˆ la, Yeˍsuˆ nuˇ lawˬ k'o hk'aw zuhꞈ chehˇ. Mvuhˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaꞈ teˇ haˉ, gawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ ve daꞈ ve, ngaˬ hui po tuˬ yawˇ paw la ve, mvuhˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ nyi htaꞈ oˇ htaˇ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a kaˇ. K'a muiˬ hkawˇ chi hk'e bvuhꞈ la ve, bvuhꞈ ve, chaw yaˇ chaw daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh.